Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert i d-yuɣalen ass-akini. Akka twalam, attan d 8:30 dakini ɣur-neɣ i tmurt n Lezzayer. Ass-akini, wass n 29 cutamber 2025, nebɣa ad neqqim yid-wen akkagi akken ad d-nawi kra isallen yeɛnan adal principalement, yeɛni llant kra les informations bɣiɣ ad tent-id-awiɣ akka, ad tent-id-teslem. Donc, d acu ara d-iniɣ uqbel kan ad nuɣal ɣer la compétition africaine, ad iniɣ kan belli ass-akini llant-d temliliyin, ass-a, iḍelli, iḍelli, timliliyin n wass wis 6, la Ligue algérienne Mobilis, akken s-tt-semman, donc, neɣ championnat national, anda d-ffɣen les résultats-akini, mi ara nwali, la JSK, malheureusement, attan deg umkan wis 14. Donc, voilà, turar Mustɣanem, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif, Cclef texdem match nul, nettat d Rwisat, CRB texdem match nul, nettat d CSC, l'USMA texdem match nul, nettat d Lbeyyeḍ, Belɛebbas, Belɛebbas, Ben Ɛeknun. Surfet-iyi, Ben Ɛeknun. USMBA, USBA. Ḥaca JSK yesɛan isem spécial. Donc, USBA, la JS Saoura xedment mɛadalent 1 yiswi ɣer wayeḍ. L'Olympique Beqbu akked l'USM Xencla mɛadalent 1 yiswi ɣer wayeḍ. Ala Lmuludya n Wehran i irebḥen 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Paradou, akka d-tettwalim, akked Mustɣanem, akka t-id-nenna di lmezwir. D acu kan, ad d-nini la JSK, nettat akked Lmuludya, niqal ad urarent ass n 2 Tubeṛ akkin-i zdat-neɣ, taggara le match, il est reporté à une date ultérieure. Ayakini akkit yessaweḍ la JSK, xas akkenni terbeḥ avec un large score contre, amek i s-qqaren, terbeḥ Bibiani Gold Star iḍelli la Ligue des Champions africains, meɛna classement-ines di le championnat diri-t, diri-t maḍi. Ahat le classement-ines deg umkan wis 14 s 5 tneqqiḍin, turar rebɛa temliliyin, d ṣṣeḥ tesɛa snat temliliyin leɛḍil contre l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, meɛna d amkan ur yessefraḥ ara, deg umkan wis 14 i teklasi akka tura la JSK. Donc, yetqelliq kra, yetqelliq kra, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, akken s-yenna Lunis Ayt Mengellat. U diɣenni, tura la tête du championnat akka tettwalim, d Rwisat, attan deg umkan wis amezwaru, s 11 tneqqiḍin, turar setta temliliyin, tettabaɛ-itt-id kif kif le nombre de points, la JS Saoura, 11 tneqqiḍin, turar setta temliliyin, l'Olympique Beqbu diɣenni, attan deg umkan lɛali, l'Olympique Beqbu, deg umkan wis 3, turar setta temliliyin, umbeɛd l'MCO irebḥen ass-akini, akka wen-id-nniɣ, 3 yiswiyen, donc 3 yiswiyen ɣer ulac, neɣ 3 yiswiyen, 3 yiswiyen ar 1, zdat n Paradou. Donc, wakini, donc, i d le résultat, waki d le classement. La JSK mal classée, succès africain, akken t-id-nenna, meɛna mal classée au niveau national, malheureusement. Azul wid i d-ikecmen dihina di Top Chat, waliɣ Sami Ciban. Azul, azul fell-ak ula keččini. Ɛmiruc, azul. Vive JSK, bien sûr. Tanemmirt-nwen imi d-tkecmem akka yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma d-kecmen wiyaḍ, axaṭer ur nebni ara ad nexdem akka l'émission akkagi tura. Nettessigi anwa l'horaire, yeɛni, ara yessaɛden les supporters. Bon, en attendant, donc, ad nawi kan akken nwɛa. Tamezwarut, donc, ad uɣaleɣ ɣer temlilit i d-yellan gar la JSK akked Bibiani Gold Star, i d-yellan deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed iḍelli, donc, ɣef 7 d asawen. Ad iniɣ kan belli c'est un très bon match i texdem la JSK. Acu ad iniɣ, terbeḥ la JSK 5 yiswiyen ɣer ulac, akken terbeḥ timlilit tamezwarut, l'aller dihina di le Ghana, 2 à 0, 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, c'est, tura akka tekkalifyi la JSK, donc, ɣer weḥric i d-iteddun, anda ad turar normalement l'US Monastir, tmurt n Tunes, deg uḥric wis sin, deuxième tour de la Ligue des Champions africains. Donc, ad turar contre Monastir. Monastir i irebḥen l'équipe, yiwet n terbaɛt n Sierra Leone, à l'aller dihina ɣur-sen 4 yiswiyen ɣer ulac, i tuɣalin terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. D acu i d-yenna Zinnbauer mbeɛd mi tekfa temlilit-akini? Yenna-d belli, bien sûr, ikunṭa, akka qqaren imɣaren ɣur-neɣ, ikunṭa mliḥ s rrbeḥ terbaɛt n la JSK. Yenna-d la JSK tezmer ad terbeḥ avec un score plus large, d acu terraṭi des occasions. Yenna-d belli tarbaɛt i d-itteddun ur tt-issin ara, l'US Monastir akini. Yenna-d meɛna ilaq ad nḥader, ad nheggi iman-nneɣ contre tarbaɛt akini. Voilà d acu i d-yenna. Ad nawi kra n yisallen yeɛnan timlilit akini gar la JSK akked Bibiani Gold Star, anda llan kra n wudmawen mucaɛen, yettwassnen, i d-iḥeḍren timlilit akini, gar-asen Saɛid Musa, d-yerzan di Fransa, iḥḍer timlilit akini, iɛǧeb-as le succès akini n la JSK. Akken diɣen i d-iḥḍer unaẓur Takfarinas, iruḥ-d mebla, mačči ḥaca i Takfarinas, lḥaqiqa, netta ssufɣen-t-id akka les médias, nnan-ak iḥḍer-d. Llan wiyaḍ diɣen, yella yiwen gar-asen wid i nessen, wulfen ttruḥun-d ar les matchs n la JSK, kam Buɛlam Buqasem, iḥemmel ad d-iruḥ ad iḥḍer la JSK. Iḍelli diɣenni, pour la première fois, iḥḍer-d uselway, anemhal amatu neɣ le PDG Mobilis, Cawqi Buxazani. Iruḥ-d pour la première fois, iḥḍer-d timlilit n la JSK, anda yerza les joueurs, isellem fell-asen, yencourage-iten. Voilà, donc, ayen ara d-nernu ɣef temlilit akini, d akken timlilit tɛedda akken iwata, ḥeḍren-tt-id azal n 40000 les supporters, tɛedda akken iwata même sur le plan sur le terrain, anda l'arbitre ur yesɛi ara kra iɣeblan, xas akken di dqiqa tis 56 yessufeɣ yiwen, dqiqa tis 60, yessufeɣ yiwen umyurar n Bibiani Gold Star, u yefka un avertissement diɣenni i yiwen umyurar n terbaɛt akini, le Bibiani Gold Star. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-agi-nni, les à-côtés akkit i d-newwi sya u sya. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, mazal ad d-nkemmel, ad d-nawi kra isallen sya u sya, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad ten-id-teslem. Il y a un peu d'actualité, ad t-id-nawi, ma tebɣam ad d-teslem d acu i d-nhegga nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Ad d-nawi awal ɣef les buteurs n la JSK, les buteurs n la JSK, donc, akka d-tettwalim dakini, donc, la Ligue nationale Boudebouz yesɛa yiwen yiswi, Maḥyus yiwen yiswi. D aya kan i d-wwin yimyuraren n la JSK. La Ligue des champions africains, akka tettwalim, Axrib yesɛa sin yiswiyen, yewwi-ten-id zdat Gold Star. Merɣem, yeɛni, sin yiswiyen, Sar yesɛa yiwen, Boudebouz yiwen, Malki yiwen. Wigi i les buteurs n la JSK, donc, ar tura d aya i ɣur ssawḍen. Ad d-nawi kra n leqdic i d-itteddun ɛla ḥsab la FAF. La FAF txebber-d belli di 6 arma d 14 Tubeṛ ad yeḥbes le championnat. Du 6 au 14 octobre, il n'y aura pas de match de championnat. C'est les dates FIFA akka i s-qqaren. Donc, bac ad ǧǧen imyuraren ad ruḥen ad leɛben l'équipe nationale. En même temps, tirebbuyaɛ ad xedment leqdic-nsent s leɛqel-nsent. La période-akini, bien sûr, llan sin les matchs officiels n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ass n 9 Tubeṛ ɣef 5 tmeddit, di stade deg unnar Miloud Hadfi n Wehran, ad turar terbaɛt n tmurt n Lezzayer contre la Somalie. Umbeɛd ass n 14 Tubeṛ ɣef 5 tmeddit deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n temdint n Tizi Uzzu, ad turar terbaɛt taɣelnawt neɣ l'équipe nationale A zdat terbaɛt n l'Ouganda. Bien sûr, c'est la qualification pour la Coupe du Monde, anda l'Algérie akka tura, le groupe-ines attan d tamezwarut s 19 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id l'Ouganda i d wara turar ass n 14 Tubeṛ akini, donc, tettabaɛ-itt-id deg umkan wis sin s 15 tneqqiḍin. Umbeɛd tettabaɛ-d Lmuzambik deg umkan wis tlata s 15 tneqqiḍin, ula d nettat, la Guinée, umbeɛd la Guinée, Botswana, akked la Somalie, ar deffir, akked sɛant 11, 9, akked 1 tneqqiḍt. Voilà d acu ara d-nini ɣef l'équipe nationale A. L'équipe nationale A prime, akken s-qqaren, neɣ l'équipe nationale des locaux, nettat ad texdem le stage di 6 arma d 14 Tubeṛ di Ɛennaba. Deg unnar n Ɛennaba, annar 9 mayu 56 di Ɛennaba, anda ad theggi iman-is i teqbuct tmura n Waɛraben di Lqaṭer, 2025, akka i semman, anda donc tarbaɛt n Lezzayer ad turar contre tarbaɛt n Palestine ass n 9 Tubeṛ ɣef 8:30 n yiḍ deg unnar n Ɛennaba. Umbeɛd ad tɛiwed ad turar yid-s diɣenni ass n 13 Tubeṛ ɣef 6 n tmeddit, dima deg unnar n Ɛennaba. Voilà, donc, lexbar i d-yeffɣen tameddit-agi-nni i site officiel n la FAF. Acu ara d-nernu, d acu ara d-nernu? Bien sûr, yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzanen ass-agi-nni, d yiwen comédien, malheureusement, yewwḍen leɛfu Rebbi. Surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ tteswira-s, bien sûr, d comédien-agi-nni, Fawzi Sayci, mi qqaren Rmimes, yessuṣaɣ-iyi-d di les séries i d-yettekki, akked diɣenni di les films yemxalafen. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, donc, 74 iseggasen di leɛmer-is, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nusa-d Ṛebbi, nuɣal ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi. Yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Mass Fawzi Sayci. Voilà. Bɣiɣ, donc, d acu nniḍen, d acu nniḍen. Ass-akini, malheureusement, deg ubrid-akini n temdint, deg ubrid n Lezzayer, i Bumerdas, tenqlab yiwen le bus i d-yewwin yis aṭas n lɣaci, llan kra isallen i d-yeqqaren belli c'est des étudiants, 25 deg-sen i yettwablisin imi yenneqlab ar yiwet n lǧiha le bus akini i tama n Asriya, i tseksart-nni i d-yettawin ar lǧiha n Si Meṣṭafa, Tizi Uzzu, et cetera. Donc, yewwi-d les étudiants, yenneqlab deg umkan-nni. Ilaq, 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 ilaq lemḥadra s les bus i yessexdamen, i yettawin lɣaci, ilaq ad yili un peu plus de contrôle. Melmi kan teẓram tadyant i d-yeḍran di Lezzayer, wid ay yewwḍen leɛfu Rebbi di Lwad Lḥerrac, iḍelli ɛeddaɣ syenna, ɛeddaɣ syenna, ddiɣ di le bus, wellah ar ugadeɣ. Mačči ugadeɣ dɣa, nat-agi, ẓriɣ ur d-tuɣal ara tyita am tinna akka rapidement, mais tezmer ad d-tuɣal ma yella, amek i s-qqaren, kra n les bus d icabcaqen vraiment, ma yella ǧǧan-ten, ttaken-asen ttesriḥ bac ad leḥḥun, bien sûr, ad d-awin ḥaca iɣeblan, ad d-awin ḥaca leḥzen, ilaq ad ḥadren ɣef wayakini. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ tameddit akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.